Assalamualaikum Bang Jarot. Weh, salam. Kebetulan, Dul. Cemilan enak nih. Seger sih. Lu mau gua masakin yang mana nih? Yang ini aja Bang. Oke. Kayaknya dua-duanya enak, tapi yang ini aja Bang. Cobain ya. Nih, Dul, udah jadi, Dul. Cepet banget ya, praktis banget. Praktis lah, simple. Cukup dimasak, direbus ya kan. Cobain dah nih, tahu sama kecapnya tuh. Oke. Udah ada bumbunya juga ya? Mantap. Lu juga kalau mau mesen gampang. Gimana caranya, Bang? Cepet lagi nih. Gua ada nih di sini kan ada kontaknya tuh. Oh iya. Nih, buat Coach CDK. Nih kita lihat gini ya. Iya. Tuh, kita cobain yang Bacita, pesan satu Bacita. Nah. Wih. Praktis banget, gampang ya? Iya, tungguin. Nah, udah kan dibalas? Iya, cepet banget ya. Bentar lagi juga nyampe. Buset, tuh kan? Mantap banget ya. Kata juga apa? Keren ya. Gua ntar mesen lah. Jadi bakul CDK. Pokoknya lu kalau mesen ini dijamin nggak bakal nyesel lah. Ini ada dua varian nih. Yang ini bakso plus bumbu, yang ini bacita. Bakso, aci dan tahu. Pokoknya ini kenyang banget ini, Pol. Harganya juga murah. Kalau yang ini 20.000, nih yang ini 10.000 nih. Untuk pemesanan lu semua bisa lihat nomornya ya. Nanti ada di bawah. Pokoknya buruan lu pesan. Dijamin wenak, mantap, Pol. Weh, Dul. Makan mulu lu. Gimana rasanya? Mantap. Wush. Gua pesan. Pesan 5, pesan 5. Oke, siap. Mantap banget dah. Asli. Nah, masak juga gua lah kalau begitu mah. Pasukan pada kemana nih? Woi, pasukan! Kumpul! Buruan! Buruan! Lama lu, tuh Jarot aja udah sampai mari. Siap, Cang. Dari mana aja? Pelan banget. Cuek lu. Jadul kemana? Gak tau, Cang. Ul, mana Ul? Cang, ayo di mari. Buset deh, ngagetin gua. Situ lu. Baris. Komandan udah gua ambil alih. Lu bertiga jangan manggil gua Encang lagi. Sepatu pada kagak dipakai semua kemana? Malah pakai sendal doangan. Dul, Dul kemana? Kagak punya Dan. Ul, mana? Siap Dan, hilang Dan. Kenapa hilang? Beda kalian hati Dan. Lah lu ngapa jadi pada pelukan? Siap Dan. Baris lagi. Gua komandannya. Jarot, sepatu mana? Kecilan Dan. Kenapa? Sepatu 6 SD. Buseng deh bocah. Udah, rapiin dulu barisan. Siap, gerak. Udah, lu udah pada baris semua. Sekarang gua ambil alih lagi. Di sini gue sekarang komandannya. Kita tuh lagi ditugasin sama RW buat mempersiapkan 17-an. Ya, makanya gue mau tes lu pada-pada nih. Gue pengen tahu nih, arti dari PBB itu apa? PBB apa, Dul? Persatuan Bapak-bapak. Salah. Lu, Paul? Persatuan Bujang-bujang. Salah juga. Ini nih, gue pengen tahu kayaknya dia lebih pinter nih. Oh iya, Bro. Pembatasan skala berskala besar. Salah juga. Itu PSBB. Oh iya. Siap dan. Pada sekolah apa sih? PBB itu persatuan baris berbaris. Nanti kagak? Siap dan. Ya jangan bikin malu komandan. Mau ditempeleng lagi lu. Sekarang gua kasih semua pada nih semua nih. Sekarang kita latihan, gua pengen tahu lo PBB. Coba ambil sikap dulu. Siap, gerak. Kencang kanan. Gerak. Paul. Lah lu ngapa mukul si Paul? Kencang kanan dan salah. Coba lu balik. Coba lu kemari. Ul, lu kemari Ul. Kalau enggak, ya jarak sini. Terserah dah. Gimana dah? Coba. Siap, gerak. Kencang kiri. Buset. Tampol semua bocah ditampolin. Siap. Salah nih, gua kasih contoh. Lu harus jarak, lu harus dulu. Kalau nggak lu geser Ul. Nih, caranya gini nih. Nih. Garis nih, sikap. Kencang kanan. Tuh, ambil dari belakang, mundur. Kencang ke kiri sama sebenarnya. Masa gua praktekin juga. Siap. Siap dan. Siap dan. Ya. Sekarang udah pada ngerti kan yang tadi gua dijelasin. Sekarang ambil sikap lagi. Siap, gerak. Gua pengen coba lagi nih, ya. Hadap kanan. Gerak. Buset, lu kenapa ada depan? Lu gua ah. Geli gua ngeliatnya jadinya lu. Balik. Ambil sikap lagi. Dul, ambil sikap, Dul. Balik ke sini. Siap. Siap, gerak. Ambil sikap. Siap, gerak. Yuk. Gua pengen cek kerapian dulu. Coba cek kerapian lu pada semua bertiga. Ini harus rapi, mau nggak mau dan bikin malu Pak RW kita ntar. Siap. Dah. Gue pengen lihat dari si Jarot ini. Jarot, lu ngapa sampai setelan lu begini banget? Geli gue liatnya, lu liat dah tuh. Dua kaki jember banget. Biar nggak lari dan. Biar nggak lari. Apanya nggak lari? Burungnya. Turunin, bikin malu gua aja. Lu lagi Paul. Kaos dimasukin setengah. Siap dan. Rapi, kalau mau keluarin, rapi-rapiin. Siap dan. Kayak si Abdul tuh keluarin. Ya, udah rapi semua. Udah pakai kacamata. Lu liatin gua nih. Kalau bener-bener sikap, tuh sikap begini tuh. Udah ada busungkan. Siap dan. Dan lu ngantuk ngapa? Liatin gua. Ya, habis itu ntar kita panjang terus nih, urusannya PBB belum kelar. Siap. Siap dan. Siap dan. Sekarang gua pengen coba. Siap, gerak. Ya, sekarang gua pengen ngasih contoh. Ambil sikap dulu. Siap, gerak. Nih, gua liatin gua nih. Ya. Ambil sikap begini nih, liatin. Siap, gerak. Dah, liatin nih sikap gua nih. Siap, gerak. Dah, sikap, siap gerak udah. Istirahat di tempat. Gerak. Lah, bocah agak ada suaranya kemana ya? Buset. Woi. Lah, di tempat ambil sikap. Jangan istirahat bentaran begitu doang. Bukannya komandan bilang istirahat. Contoh ini, istirahat di tempat. Gerak. Jangan lama, buruan. Siap dan. Siap gerak. Sekarang gua pengen tes lu pada bertiga. Lu masih pada pinter kagak nih? Nah, negara kita negara Indonesia, ya. Gua pengen tahu dasar hukum negara kita tuh punya ideologi. Ya, ideologi kita tuh apa? Sebutin. Apa? Coba dah. Pancasila. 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 Ya, sekarang gue pengen lihat. Lu pinter gak nih Pancasila? Ada berapa sila itu? 5. Sekarang gue tes satu-satu. Dari Jarot. Jarot. Coba sebutin. 1. Tuhan Yang Maha Esa. Lah, apa? Jarot dulu gua tanya. Ulangi. 1, 2. Gua bilang Pancasila sila 1 lu sebutin, jangan langsung merembet nomor 2. Siap. Ulang lagi. Ambil sikap. Siap, gerak. Ya, sekarang gua tes lagi ya. Siap. Jarot. Sebutin. 1. Terusin. Oh ya, siap. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. Terus. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Lanjut, Paul. 3. Persatuan Indonesia. Terus. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lanjut, sila kelima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, bagus. Lah, Kenapa lu, Don? Lu ngapa nangis tuh bocah? Dan merata. Lu gua jadi merinding nih. Apalagi Jangan, lu jangan pada pelukan Apalagi juga. Pancasila. Ambil sikap. Apalagi Pancasila mau dirubah dan. Lu setuju gak Pancasila mau dirubah? Tidak. Jangan. Iya, itu ideologi kebangsaan Indonesia itu. Itu udah deal itu. Udah banyak rumusannya dari pejuang-pejuang bangsa kita. Gue juga nggak setuju sebagai komandan. Ya. Siap, Dap. Sekarang lu udah belajar disiplin PBB. Gua nggak mau tahu besok 17 Agustusan lu kelola. Karena itu udah izin dari RW kita yang kelola ya. Nggak, gua nggak mau disiplin lu berantakan lagi. Lu udah belajar nih. Siap, Dan. Nah, sekarang ambil sikap lagi. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Bubar barisan, jalan. Apa lu? Lu sono lu. Pul. Siap, Cang. Dari mana aja? Itu, Cang. Apa ya? Kemana? Gak tahu, Cang. Ul, mana Ul? Nganterin neneknya. Ambil komandan. Siap dulu. Tahu gak tahu. Ya udah gitu aja sih, emang kenapa sih? Ambil komandan. Lah, Gimana? Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Terus, Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. lanjut Paul. Tiga. Kerakyatan yang dipimpin oleh Salah. Persatuan Indonesia. Tuh. Ya, Aduh, ulangin. Ya. Sila ketiga.